Hamri mo surang latang kakiu, chutol tinya thapsa, kogom kat nahan lom, mikmet kuti kathap lom hang ita kuyu, mikmet kuti kathapsa, di start lamat ka. Abi mikmet kuti kathap kare shuni bang go di gong re, along kuyu ngeklung rong ka. Nimsim yu sa su lom re, yit si mui la ni ngo, ayit ade sa kemor do ojong. Te so burngan bu ripum re surong yung nun hlet non bu thupsho. Surong lukal munlung kecet burlung nong sho. Ulom tu matlung nimsim nyu sa chu lom la banglung non det mon. Punu hudo se yok ryoka yikbam ni me sen la kingchung tu nun lyok wang khut shongga. Sugdum areka arium lani, azen lani me. Zenbu kyungbu muros sa lika thok purtong ahyung tiung la munon bu tunun yote ngote. Sen la muro zenbu gong la sung sakching phik bambu tunun yote. Zendun kyunlot sa, sowang sochip nun hudo sa sum sa sakchung sakpar sa mi sot mukhun ne. Ari jong ton ni bambu muro kat punu. Tudo sa agit akhong mimong michok sa tun ka shuri juksi bu sum atong punun jubam ni bu. Hu tudo bo nong ka shuri pingan mon. Along abi mikme rare ka shuri thodi gong re punu sa. Chu murum re Solomon tit bang ure plom ka bikam, achur aong thap thoni bang. Along pindok na la shuli thamani, nimsim nyu sa miliu re sejang kaya, yit chim mula. Shumat na gogong, along tuso bungan bu rip, bungan bu rip, surong bu non shu, muro sa mi chula, nimsim nyu sa chula uri jong do. Tuso ong achim ni surong, ong ti long thong shu. Along tuso hurun, punu abi punu sa, punu plong ka ngaka, punu tuso tet hu, yunthoka shumbuga, hu chu ong ka timba, go. Class kati sa hurun, exam bi nengka, board bi nengka, bam ni, hudo sa asur tiao song gun la, hel, asur, further study, go, ayap choro hong non, sen la hure, hudo sa, along chu, hu, shuli shong ma, plap tong pang long non, chu, ti long, hu ti long non, sen la, hudo sa, shumuni bang ga, hudo sa study sa ubi do, shumu non, pause non, ute do ka hu adot do ka chong non. Sen la along hunun, tudo sa mimong michok sa tun ka, shuri machung sakchung, hudo sa sum sugong ka, hudo sa lurik ke ni bambo, ure, sakchung ure rimre hunun, are hudo sa, are jang butong zukto, condition are jang na, kidut, ga, zenbu, kyonbu sa, zukto, are jang na hudo sa, ure sakchung remre, sot mukhut. Ure jang bu hudo sa, mi sum sugong sakchung remre, sot mukhut bu, ong kat punung. Surong hu abi hudo sa bo ka mani, bo ka, tet ka, zen wit van lachu. Along abi, zen wit nun, libang. Anum azong mo zone, pununun, tudo sa nyugu lungyuk lungdo. There he was writing something on the paper. And pununun, ya, hok bole. Zen wit nun, thok chong ka van, lo van nong lung, dum lo di, lo di o. Pununun, zen wit bik sa biok ni bang o. Zen wit nun, thok chong long do, munin mo anum. Pununun, zo zong le van gudosum ek sho, gyapon putnyom van lacho. Utet beka, ana ming nyet busa, handun munam beka, tu lacho, gyapon putnyom, hui sandi ka van lacho, gyapon nun shumat bang bunga, kubrong song vo, dinaka, gyapon nun li. Utet ka pununun, ajo yimba, chonong le, along azom, zom le ban, biok ek ka nonggat pa yong, ching ngan bu. Udet ka shuli gyapon nun, angan ka ngan lung. Kyung ka bang bung sa alom do yimba, yok mujuk gong la mamun pa, linun, tongku pliu ban, abom ka, fot nyan shu. Atet ka punu nun kam yit chi zong mat lung. Ajo nun la tong gu tha bang bu tho yim ba. Ya yo sa tha la sim bu thon no bu. Ajo nun sa tha ren tha cha tha bang bu go. Gapun nun shuli, pujak labo fli cha ngunon. Nen na han re tong gu mi kan thong bang bu. Ore lyot nu alem re, are fot si bu cha zeng mo. Along kusum ta are mungin sa bam do makhun pa. Sre jong tham jong cha la phat bung pu. Punu nun, ajo tong gu re ka sa punjim gong jong go mo, hom yen bu nga. Along atet de ka anok mi nyet bu sa li sa yok sa pio ngun bam be ka, Gapun bandat, un Gapun nun shumuli along li ka, kyong ka nyot, kyong ka bam ni ba, along do imba, go, shushu yuk re sa thala, su thara, mumok. Atet be ka, Gapun nun shumu mat go, tong gu ple ban, tong gu ple ban, aku ka ple ban, hun akung ka fat nyon, un fat nyon, utet be ka punu re, Gapun nun tong gu fat nyon bu si ba, yi chi lung, are, Gapun, na han ta gu nun are tong gu tha bam bu gum sin ni, su tha re ne re hon are tha si cha hon nun start mat bung ga li re, punu nun, Gapun nun bet ba, Gapun nun shuli, are go tha nun labo fli zin kyonon bu, ore nun na han ta go smoke mat bam bu, go mikan, tong gu mikan thong bam bu, li nun ga. Li bare, punu nun, ajo are ta, kui sa, numsim yu sa tan ka punjim go, hom yen no, li nun ga re, li bi. Are munin sa ta go, bam bu khut shu sa tham jong kat lap nang pu li nun ga, Gapun nun li bam. Are numsim yu sa punjim go, hom yen no li bare, Gapun nun go. Kayu are jong shu ye shong. Kayu mta tha thup gong cha non. Shu thup e do zo no lyo kayu shu nun la, ma thap no cha ngunon mo. Kusu sa sakchin kala thang are ta kam are mugun lyo mo. Kayu ta kude mora song ngunon. Sen la, alo thup ka achim ajon ong lot song la, tham jong are ka tukum munin thomo. Go, go da miyan nu ma, go da sre jang thup, kuyu da ure, sre shu tham jong thup, ure do zo bam bu ngun lyo, ene la kuyu ma tham bu. Sen la are re are bu ajen bu, ure re shu ye sha, shu zom si che, a zom mo li, ure re zo. An, along kuyu da kude ren ngunon, are zo nun la kude ren ngunon, along mak non rung la khet me kyun. Sen la, along do basa, de chet kata, ong song la, are zong bu, are azom zom sit ka tukum ta munin thomo. Gunda na zo bam bu mo ong song la, ni bam dia. Punu na shu de tet ka, tong gu cigarette are zong, thong shong ta are mugun ne. Ajo theo, ya na han mu tham long are sa zir thap re, phil chikel kon sa, Portugal lin bu liang ka, liang sa murau song nun, tha si bu un, thong si bu liu ka mugun, sen la, mon tiam sa liu ka, mat vam thomo. Dok bu song rem, are do sa, are nyong kon nun, lungtok, lungpon vam thomo. Along nam ka gong, thamlong are rem, thikung nyukung, fleng nomleng, ong lot gun nun do, thong un, tha vam mo. Along mikmer kuti ka thap are kare shu ko focus ma thom ni ang go, tong ku ka. Tobacco. Tobacco ka focus ma thom ni ang are bi. An, punu ne shuli. Tong ku ning bu re yo ajo, sbi nam lo tham bu. Nahan bu re are ya kachut kare, Portugal, kuisa, chuker liang, sudum, Western country Portuguese ka, are shuli shunga, are tongku are de, abi ubi pleu thang bu, are pleu ngan kare, zong se thong shong sa, zo shong sa tan ka mugun, sen la, adok anot, munam bu song rem, dok bu song rem re, shumu satan ka, mon tiang satan ka. Are rem re, kam bunong no hudom nyon kon ba re, shumun shu, dok bu muro re, nye bu re, nye bu rem ure, tongku nyon ba re, shumun shu hudo sa dok re, tok bam bu. Ure nam bu tong sa mon tiang mat bam bu, ure te chut ka. Along nam ka gong, thamlong are rem, thikung nyukung fleng nomleng ong lot gun nun do, thong un, tha bang no. Sen na along se tachat kare. Gun along thikung nikung non bu ong lot fleng nam leng gun na nan do are thamzom rem re tha bang no are tachat kare. Gyapon nan kam theng lung. Go thyo ba re are tong ku sa de kyo nan thagat bu adum chu na nan re akho atong zuk sho yong liba mo ulom thang yang gong ga riu bung go chung ni shuli. Go thyo ba re are tong ku sa de ka kyo na tha shini mix mat na shumo chu na lime. Ure re mix mat na tha ba mo chu na re shum ma ching ya. Afo arium zuk sho azom zuk sho mo di nang ra go na thyo tham bo. Ulom ko mong ta arium mana go ha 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 di nang re thung ne then ba re. Thung ne then ba re. Us ba go ya go bam. Afo teu mani na zuk sho. Kam then lung. Na nam kha ne thak ko bo muro rem nam kha free den so la thak non jang si sho. Cigarette den tong ku sa nicotine din li bam bu nying agyap do mun sho nying are nan kayu sa abong abu un ayong ka azen mat nan nut sho. Suga suba go na re abong ka ni bam bu, abong ka ni bam bu afo re. Ubi azong suk sung de mugun, gun la roll na, ado sabong lama na, afo re, fat sa re, ho sa re jang si si yo. Nam kha ne thak thong bu re, nam kha free thak thong bu jang si shimo, liam, bre, you will look more older, okay, older than what you are right now. Along afo munin sere sere jang si sho. Aru gan bu muro jang si sho na. Cigarette an tongku kare shum muni sho, nicotine mun sho. Are kare tobacco ka shum mun sho. Nicotine. Nicotine mun sho. Sere nang kare shum ma cho koi sa abu abet ka lungs and liver ka shum ma cho harmful. Lungs and LIVER. Are re nicotine re shumuga lungs satan kare, lungs and liver satan kare, abu ana bet satan kare, harmful are na re kuisa abu abet rem azen mat na nut sho. Gyapon nan un shumum shonga punun are nan mat ba kayu sa muzu muduk muduk sa adok net bong zok sho, blood pressure, cancer, alut sa net, TB, are zong roman mula sa net bong zok sho. Un are tongku nung kare shumu shumu zok sho ya. Blood pressure, blood pressure, nungga cancer, nungga alut sa net, alut sa net, nungga TB. Are zong romat mula blood pressure, cancer, alut sa net, TB. Are zong mutong romat mula net pong kui sa muzu ka sak sho, ni nungga. Kui sa muzu ka lat na zok sho are zong mutong romat mula net pong. Go. Un gyapon na adok net pong la sa tet to gyap pong go. Ang ang shu dok pong go. Gore muyun muyun mat na are azom re zom si cha zom muli na go zo bam bu. Are azom na re sa tet re agyap, sa tet re agyap net re kui sa muzu ka sak pong bu go. Ang ni nang kare. Tikung na li. Along punu na shuna ajo kayu nan tongku sa det ka agyap mu romat mula net pong la par mo. Ajo ho yo abo alo ba cancer limbu re are zong du chen mula net go mo sre do sa mon thup tho muni ne. Net are la gyap sho re tongku nun do ple sho, ple sho, along ajo ado ching kle. Are zong thamzong par zo shong un amak par shong, aliok zong mugon na. Shuli bang ga, kuyu nun, along tongku de, aba thup muzon. Abare koi ne khyang nun are rim lothuk are tong kisa lothuk kle nun koi nun muzon. Sen na are re liang lo munang ka koyu thuk alem ulga balat sho, ore re koi ne par na zo sho. Ore par sa dek kare, ore par bare koi ne kom bi sho mana, ore apar kare, tong kisa apar kare koi ne blood pressure, cancer, alu TB, alu sa net TB, are tong tong net la par bam. Anang ka ma thang kare, are de, tudo sa kom, tudo sa pasha, sen la, tudo sa mazul le, lok shong sa tang ka, net la, koi nen par na zo bam bu. Are re amak par shong zong do gu mo, ini la, punu sa, limpo, tong ku plong ka ni bam, along, surong kuyu abi tet ka, abi tet doka, un go, atet ka go uyum, abi tet sa go uyum lapjong kat bosho, ure lapjong sa uinen ringlen pinaka, uido sa pincho uisa exercise book ka, are sa ringlen pinaka, thona, udi o. Kayu sa muzui ka. Sre. Sre jong net pon. Lo sa. Shong. Go. Tongku nun kayu sa muzui ka sre jong net pong lumsa shong go. Are shushu net ni ga, net along song tadi kuinun, shumu shumu do ga, blood pressure, cancer, anang ga alut sa net, anang ga TB yong ni anang ga kuinun ga, do, urere, are, kam, urere kam prea tho anang ga, ren ma anang ga zuk tho anang ga na, kuinun ga, bri ga chumo. Srong ka tan ka tet ka thoka, tok chimo.